cliù an Tighearna, anns a' 14mh Salm thairis air an 20 bhon an 18mh fonn. Don a' mhuinntir tha mur cridhe brùit, is dlùth dhaibh Dia gun cheist. Aon Dia naomh agus uile-bheannaichte, tha sinn ag iarraidh do bheannachd a bhith oirnn nuair a tha sinn a' cruinneachadh an ceann a chèile, a chum a bhith a' dèanamh adhradh dhan an Tighearna. Nach math gun urrainn dhuinn tighinn gu rìgh-chathair nan gràs, a chum agus gum faigh sinn tròcair agus gràs a chum cobhair ann an àm fhèin. Is ma tha an latha a tha sinne beò ann, agus na h-amannan a th' ann an seo, tha sinne feumach air còmhnadh is cuideachadh an Tighearna a bhith oirnn. Beannaich nan coireachadh fo do làimh, nan do dh'fhàgail sìos ann an corp no ann an inntinn. Gun robh thu fhèin gan togail suas, 'S a' dèanamh dhaibh fad os cionn is orra dhuinne a bhith ag iarraidh na dhuinne smaoineachadh air. Nach math gur e tusa fear coimhead Israel, air nach aom cadal no suain. Bi fhèin gar treòrachadh a dh'ionnsaigh facal na fìrinn, ach am faigh sinn beannachd ar n-anam, an greiseag a bhios sinn a' meòrachadh air an fhacal prìseil a th' ann an seo, agus a' dèanamh an Tighearna prìseil dha gach aon againn. Beannaich dhuinn a-nise gach oidhirp a tha ri dhèanamh a chum a bhith craobh-sgaoileadh an fhacail aig an àm a th' ann an seo, 's gun robh thu gad ghlòrachadh anns na h-uile nithean, 's tha sinn ag iarraidh na nithean sin ann an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Tha ar leughadh ann an Soisgeul Eòin aig an 11 caibideil, a' leughadh bho thoiseach na caibideil. A-nis bha duine-àraidh gu cinn, dom b' ainm Lasarus o Bhetani, baile Mhoire agus Marta a piuthar. B' i Moire a dh'ung an Tighearna le ola luachmhor, agus a thiormaich a chasan le a falt, aig an robh a bràthair Lasarus gu tinn. Uime sin, chuireadh a pheathraichean fios da ionnsaigh ag ràdh, A Thighearna, feuch, tha an tì 's ionmhainn leat tinn. Nuair a chuala Ìosa seo, thuirt e, Chan eil an tinneas seo a chum bàis, ach a chum glòir Dhè, a chum gum bi Mac Dhè air a ghlòrachadh da thaobh. A-nis, ionmhainn le Ìosa Marta agus a piuthar agus Lasarus. Uime sin, an uair a chuala e gun robh esan tinn, dh'fhan e fhathast dà latha anns an ionad anns an robh e. Na dhèidh sin thuirt e ri dheisciobail, Rachamaid a-rithist do Iùdea. Thuirt a dheisciobail ris, A Mhaighstir, a-nis dh'iarr na h-Iùdhaich do ghlacadh, agus a bheil thu a' dol a-rithist an sin? Fhreagair Ìosa, Nach eil 12 uair anns an latha? Ma dh'imicheas duine anns an latha, cha tuslaich e, oir tha e a' faicinn solas an t-saoghail seo. Ach ma dh'imicheas duine anns an oidhche, tuslaichidh e, do bhrìgh nach eil an solas ann. Na nithean seo labhair e, agus na dhèidh sin thuirt e riutha, Tha ar caraid Lasarus na chadal, ach tha mise a' dol a chum gun dùisg mi às a chadal e. An sin thuirt a dheisciobail, A Thighearna, ma tha e na chadal, bidh e slàn. Gidheadh labhair Ìosa mu bhàs, ach shaoil iadsan gun do labhair e mu thimcheall fois cadail. An sin thuirt Ìosa riutha gu soilleir, Fhuair Lasarus bàs, agus tha mi subhach ur son-se nach robh sibh ann, a chum gun creid sibh, ach rachamaid da ionnsaigh. An sin thuirt Tòmas, ris an abradh Didymus, ra cho-dheisciobail, Rachamaidne mar an ceudna, a chum gum faigh sinn bàs maille ris. Amen. Seinnidh sinn a-nis anns an treas salm thairis air an 100. Dà rann chun an toiseach. O m' anam, beannaich thusa a-nis. tionndaidh sinn a-nis gu Soisgeul a rèir Eòin agus an 11mh caibideil agus an treas rann thairis air an 20. Thuirt Ìosa rithe, Èirigh do bhràthair a-rithist. 'S e taigh iongantach a bh' ann an seo, taigh Bhetany. Àite anns an robh aoigheachd aig an Tighearna e fhèin aig àm sam bith. 'S e taigh ann a bha gu math bochd agus iriosal. Cha robh mòran aca, agus bha faisg shuas air beinn a' Chrann Ola. Còig de nithean iongantach àite anns a' bhaile a bh' ann an seo, 's e taigh Làsaras a bh' ann, 's e taigh Shìmoin a bh' ann cuideachd, agus bha an Tighearna an-còmhnaidh a' tadhal air, agus 's e an t-àite a bh' ann an seo cuideachd far an deach e suas a dh'ionnsaigh glòir. Agus mar a thuirt mi, 's e àite san robh beinn a' Chrann Ola, agus far an deach Ìosa ungadh le ola ann an taigh Shìmoin, agus bha Marta a' dèanamh seirbheis anns an dachaigh. 'S e taigh Làsaras a bh' ann, agus tha Làsaras a' ciallachadh gun chuidich Dia. Agus chan eil duine againn nach do chuidich an Tighearna bho àm gu àm nar beatha. Tha e gar cuideachadh a h-uile latha. Ann an dòigh an uair nach eil sinn a' faicinn a làmh agus a' faicinn an nighean 's an glèidheadh 's an cumail suas a th' aige oirnn ann an seo anns an t-saoghal. Bha dà phiuthar anns an dachaigh mar an ceudna. Agus tha seo a' toirt teisteanas iongantach dhuinn mu thimcheall na beannachdan a bha iad a' toirt seachad. Agus mar a bha mi ag ràdh, bha triùir a' fuireach anns an taigh a bh' ann an seo, Moire, Marta agus Làsaras a bràthair. Agus bha e tinn, agus am fios a chuir iad chun an Tighearna, chan eil duine leat tinn. 'S e nì iongantach a chuir iad fios teachdaireachd chun an Tighearna a dh'innse gun robh an tì b' ionmhainn leis tinn. Bha daimh shònraichte eadar Làsaras, Marta agus Moire agus an Tighearna. Agus bha an tinneas a bha seo, bha e dha-rìribh na uallach mòr dhaibh. Agus bha seo a' toirt a-mach na tiodhlacaidhean a bh' aca airson a bhith a' coimhead às dèidh am bràthar, agus airson an cùram a bh' aca mu thimcheall. Agus thàinig iad chun an Tighearna leis an teachdaireachd a bh' ann an seo, a dh'innse dhàsan gun robh am bràthair tinn. Agus sin mar a bhios sinne, bidh sinne a' toirt chun an Tighearna ar luchd-gràidh 's ar luchd-gaoil san t-saoghal, agus bidh sinne ag innse dhan an Tighearna gu bheil ar luchd-gràidh tinn. Bidh sinne ag iarraidh làmh chuideachaidh Dhè, mas e sin a thoil, an aiseag air ais chum slàinte. Chan eil càil eu-comasach dhan an Tighearna a dhèanamh. Agus tha e dha-rìribh ag iarraidh oirnn a bhith a' tarraing dlùth dha ann an ùrnaigh agus a bhith ag iarraidh air beannachadh ar n-anam agus ar luchd-gràidh ann an corp agus ann an inntinn. Agus dè na rudan a thug thu fhèin chun an Tighearna an-diugh le na h-uallaichean a th' ort san t-saoghal? An tug thu na nithean sin na làthair ann an ùrnaigh? 'S e seo meadhan gràis a dh'fhosgail an Tighearna dhuinn gu bhith teachd dlùth dha. Tha an tì as ionmhainn leat tinn. Abair teisteanas. Agus dha-rìribh, tha gràdh aig an Tighearna air gach aon againn. Agus ge bith gu dè na fàilligidhean a th' oirnn san t-saoghal, no gu dè na cearban, no na cunnartan 's na dearbhaidhean sa bheil iad, tha gràdh Dhè a' dol thar labhairt. Agus tha a ghràdh iongantach ann an iomadach dòigh ga fhoillseachadh fhèin dha na mhuinntir a ghràdhaich e, agus tha sinn a' toirt gràdh dhaibh. An t-Ìos ionmhainn leat. Cha tuirt iad idir thimcheall gun robh Lasarus a ghràdh na bu mhotha dhan an Tighearna na bha gràdh Dhè dhàsan. Agus feumaidh sinn uile aideachadh gu bheil gràdh Dhè tòrr mòr nas iongantaiche dhuinne na an gràdh a tha sinne a' toirt dhàsan. Chan eil an gràdh againne airidh air a bhith labhairt air dhòigh sam bith. But chan fhàillig an gràdh aigesan dhuinne. Agus chan urrainn dhuinn bruidhinn gu leòr air sin. 'S e nì a th' ann an tinneas a thig oirnn uile, eadhon clann Dhè. Agus 's e nì iongantach a th' ann an sin gu bheil esan a' ceangal suas gu faiceallach gach creat a th' oirnn agus leotha. Agus chì sinn cuideachd an seo gun tàinig iad chun an Tighearna leis an teachdaireachd a bh' ann an seo. Agus dh'fhuirich an Tighearna far an robh e. Agus thuirt esan riutha, thig sinn a-nis a dh'ionnsaigh Iùdea. Agus thug iadsan mì-mhisneachd dha, ann a bhith ag ràdh ris, an ann ag iarraidh oirnn bàs fhaotainn a tha thu, ann a bhith a' dol air ais a dh'ionnsaigh an cunnart a th' ann an sin. Cha robh an cunnart dhaoine do chur stad air an Tighearna airson a bhith ag obair. Agus bha e a' foillseachadh na nithean sin dhaibh ann an iomadach dòigh. Ann a bhith a' bruidhinn air solas agus dorchadas, agus ag innse dhaibh gu soilleir gur e esan solas an t-saoghail, am meadhan gach àm dorcha a bhios nar beatha, gu bheil esan a' deàlradh mar solas an t-saoghail, gu bhith dha-rìribh ga dhèanamh fhèin aithnichte dhuinn. Agus 's e nì prìseil a th' ann an sin do gach aon againn. Tha ar caraid Lasarus na chadal. 'S e seo an nì a bha iad a' dèanamh soilleir an Tighearna ag innse dhaibh. Agus fhreagair na deisciobail, ma bha e na chadal, carson a bha iad a' dol a dh'ionnsaigh an nì a bh' ann an seo. 'S dh'inns e dhaibh nach e cadal nàdarrach a bh' ann idir ach gun d' fhuair Lasarus bàs. Ach 's e sin an teisteanas a bhios an Tighearna a' toirt air luath, gur ann dha-rìribh nan cadal ann an Crìosd a tha iad, gus an tig madainn an asraidh. Rinn e sin soilleir dhaibh, agus mar a thuirt Tòmas riutha, dha-rìribh, thèid sinne a-rèiste an sin ach am faigh sinn bàs. Thuirt an Tighearna riutha gum feumadh esan comhfhurtachd a thoirt dha na peathraichean a bha ri caoidh aig an àm a bh' ann an seo. Fhuair e Lasarus ceithir latha san uaigh. Bha sin 2 mhìle slighe bho Ierusalem, agus thàinig dha-rìribh a chomhfhurtachadh Moire agus Marta ann am bàs am bràthar. Agus thuirt an Tighearna riutha, èiridh do bhràthair a-rithist. Agus thuirt Marta agus Moire, tha fios agam gun èirich e a-rithist anns an asraidh. Cha tuirt an Tighearna sin idir. 'S e thuirt e, èiridh do bhràthair a-rithist. Sin a-nis an rud a tha cunnartach, sinn a bhith a' cur ris na briathran a thuirt e, agus gun a bhith a' tuigsinn an nì a bha e ag ràdh 's nach eil sinn ag èisteachd gu furachail ris an nì a tha an Tighearna ag innse dhuinn. Seo rud a bhios a' tachairt nuair nach bi sinn ag èisteachd ris an Tighearna mar as còir. Agus chì thu rud a thuirt an Tighearna anns a' chòigeamh rann thairis air an 20. Thuirt Ìosa rithe, "Is mise an t-aiseirigh agus a' bheatha, agus an tì a chreideas annamsa, ge b' e dheigheadh e bàs, bidh e beò, agus ge b' e neach a tha beò agus a chreideas annamsa, chan fhaigh e bàs am feast. A bheil thu a' creidsinn seo?" A bheil mi fhìn 's tu fhèin ga chreidsinn an-diugh, an nì a tha e ag ràdh? Sheall an Tighearna gun robh faireachdainn aige, dhuileag. Bha a spiorad trom, do bhrìgh nach robh iad a' creidsinn agus a' cur am muinighin ann mar bu chòir. Dè cho doilgheasach 's a tha an Tighearna dhar taobh fhìn, nach eil sinn a' cur ar muinighin agus ar creideamh ann mar bu chòir dhuinn. Agus thuirt iad, "Feuch an gràdh a bh' aige do Làsaras." Thuirt cuid eile, "Dh'fhosgail e sùilean nan dall, 's carson nach leig e do Làsaras bàsachadh?" Tha e glè fhurasta a bhith a' cur an coire air an Tighearna airson a h-uile càil. 'S cha bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh sin. 'S dh'fhaighnich an Tighearna dhaibh càit a bheil Làsaras. 'S thug iad a dh'ionnsaigh na h-uaighe e. 'S thuirt e riutha carachadh a' chlach. Agus nuair a charaich e a' chlach, thog e suas a shùilean a dh'ionnsaigh nan nèamhan agus rinn e ùrnaigh a dh'ionnsaigh Athar. Athar, gun robh e a' toirt taing dha airson gun chuala e. Agus gun robh fios aige gun robh e a' gnàthghainne, agus gun tuirt e seo a chum gun creideadh iad gur e esan a chuir esan a dh'ionnsaigh an t-saoghail mar Mhac Dhè a bha a' dol dha-rìribh a shaoradh an t-saoghail a bh' ann seo, o na dearbhaidhean 's na cunnartan agus ga saoradh agus toirt dhaibh a' bheatha mhaireannach. Fuasglaibh e agus bheiribh dheth an t-aodach marbh. Ghairm an Tighearna gu h-àrd, "Làsaras, thig a-mach. Làsaras, thig a-mach." Agus thàinig Làsaras a-mach. Nise, cha do ghairm e ach aon anam. 'S air an latha mu dheireadh, gairmidh e sinne uile gu bhith ag èirigh a-rithist às an aiseirigh. Agus is beannaichte iadsan a chreideas annamsa, oir bidh iad air an toirt le aoibhneas air gach taobh, gu bhith maille ris gu sìorraidh ann an glòir. 'S dè tha cho aoibhneach ri sin nar beatha, na bhith a' faicinn gu bheil sinne a dh'aithghearr na àm math fhèin gu bhith air ar gairm gu ar dachaigh bhith-bhuan, agus gum faigh sinn air a bhith ga mholadh tro mhàl buaidh na sìorraidheachd, airson gun teàrn e ar n-anam. Gun robh sinne dha-rìribh a' faighinn a' bheannachd sin dhar n-anam, a' bheannachd a' dol a leantainn a dh'ionnsaigh a' bheatha mhaireannach. 'S ma gheibh sinn sin, bidh barrachd againn na òr no nì sam bith san t-saoghal a th' ann an seo. Gun robh an Tighearna a' beannachadh againn na smuaintean sin còmhla ri chèile. Amen. Seinnidh sinn a-nis anns an treas salm thairis air an 20, agus a' chiad dà rann. Is e Dia fhèin as buachaill dhomh, cha bhi mi ann an dìth. Is e Dia fhèin A-nise gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, mar seo a-mach agus gu bràth. Amen.